Amasapen in INM video a konin kahin lemin ahi. Tuni nikho jong naphat manlu tah nahin pea, hiche video a nahung lut kit jal in nachunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le hiche chomcha video a kon nangin jong phatna phatchompi tei ding hi kakinem in ahi. Gasei ding Christian hinkho hi hah nasa ji lheh jeng am khatvei kom le. Ken vang, ken jong khatvei kom le hah kasa ji lheh jeng in. Ajeh chu midang banga iche nom louna a iche jong ngai. Chuteng le iche nomna a iche lou jong ngai. Chuteng le isei nom lou thil tampi isei jong ngai. Chuteng le isei nom thil tampi a kona ikiven jong ngai. Ibol nom thil tampi jong ibol thei louna kom um ta. Chuteng le ibol lou dinga idei ho jong ibolna kom tam ta. Khatvei kom le mi ilethuhna nom jong tampi, ahivanga chong chu lethuh thei hitalou. Ahahna tampi um ji lheh jeng. Henge mihem jousen hiche Christian hinkho hi hoitah a hing kate iti a le ahah tange jeng in ahi. Ahinla tuni nikho hiche hinkho a hin chamna lungmonna vang chun eidalha ngai pouvin ahi. Phat chomcha kitilkhou un nei kit in hitin. Tuni nikho Luke bung 18 chang 22, chang 23 chu khatvei in sim lang katin. Chuin Jesun hichu ajah phat in, ajah, nalhinlelna khat um nalai jin, nanei chengse joh in mi vaicha genthei hopin. Chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hin jui in ati. Ahin aman chucheng ajah phat chun mihao tah ahi jeh chun alungnom mo lheh jeng tan ahi. Hiche lai Luke bung 18 sung isim a ahile, chang 22 a kona isim a ahile, hiche mihao, vaipo mihaopa Jesu Christa koma hung, houhilpha, tonsot hin kemlou kanei theina dinga ipi kabol ding ham ahung tin ahi. Jesu Christa in ipi nasei em tile, ipi dinga apha neiti ham, kei koima apha aumpoi, chunga Pa tailou koima apha aumpoi natin ahi. Jesun adonbutna a chun ipi asei em iti a le, nangin thupeh jouse neisoh kei nai tin ahi. Ahile mihaopa in jong, hiche ho jouse kaneo a pat a kahin bol soh kei ahitai tin ahi. Ahinla Jesun asei kit in, thil khat avat nalai je tin ahi. Chen lang nanei jouse gajoh in lang, mi vaicha genthei ho gahoppeh in atin ahi. Hichen amapa jong ivetna ahi a le lungngoi tah le, ahiloule lunghimo tah in Jesu Christa koma kona chun ana potdoh tan ahi. Jesu Christa in hiche laiya ana kouna hi, ama hi mihaopa hi alungthim ahet ahi. Chuteng le aman ahinkho a itobang thil angaichang pen tam, itobang hin ama hi atuh cham ti ahet ahi. Henge Jesu chu neile gou chun neile gou adoudal ahipoi. Ahinla, hiche laiya, hiche mipan Jesu nungjui tonsot gou lou theina dinga thil poimo pen tah chu Jesu Christa hi ima jouse chungvum a ngailut ding ahi. Ahiloule ama nung hung juina ahi. Ijakai a kona kikangse ding ahi ti pa hi Jesu Christa in amapa hi ahetsah nom ahi. Chuteng le hiche thusim a kona Jesu nang le kei jong tunia eitilkhou nom a, chuteng le eihil nom ahi. Hijeh chun tuni nikhon Pathen o, mihaopan Jesu Christa o ajah bangin nang le kei jong Pathen o ija jing jeng in ahi. Hichu Bible a kona ija in, chuteng le hou le cha ho a konin ija in. Ahilouva houin kailou beh nahi a le nu le pa a konin jong naja in. Chuteng le naloi napai a konin naja jing jeng in ahi. Tuni nikhon hiti tobang Pathen o ija a teng a ahile, dalhah ding thil tampi. Chuteng le itu ingaichat tultul idei a, idei ahivanga hiche jouse chu i Christian hina toh kitoh talou a, ilunglutna, ithanopna ho jong tampi dalhah ding aum ji tan ahi. Hijeh chun tuni nikhon sopi, Pathen itiham khat a nahoupi a, naseipi a ahile, henge Jesu Christa, Pathen Jesu in hiche mihaopa chu adel lele pon, ajol tuntun pon ahi. Tuni nikhon ama chu akilhensah in ahi. Anei le gou ajoh ding ham, mi vaicha ho genthei ho peh a, chuteng Jesu Christa anungjui ding, nung ajui ding ham, ahilouva le aman Jesu Christa thu ngailouva aman ama che ding ham ti pa chu Jesun akilhensah in ahi. Chutobang ma nge chun Jesun tuni nikhon nang le kei jong eikilhensah in ahi. Jesun ilungthim ahen ahi. Mihaopa bangin, mihaopa lungthim ahet bangin nang le kei lungthim jong ahen ahi. Ipi ham tunia lhagao lama ikhantouna ding, lhagao lama imachalna dinga eihen o chu, i insung mi ham, inei le gou ham, ahilouva le eima ihi ham, ikiletsahna, ikihoithosahna, ahilouva le mi ivet dan ham. Hiche ho jouse hi Jesu Christa in asuhkhel. Hijeh chun mi tampin hiche ho jouse ipailha nom uvin hinla, ipailha jou ji pouvin ahi. Hijeh chun tuni nikhon itiham khat a lhagao an ngaicha, chuteng le Jesu Christa dei banga khangtou nom, machal nom nahi ahile, taovin, Pathen koma taovin, aman anungsun lou hel ding ahi. Taovin, dilsu in taovin, aman anungsun lou hel ding ahi. Christian ihi a, Pathen thu ingai louva a, Bible thu ingai louva, chuti ahilouva le, jat chom chom nu le pa kona kisei ho ingai, thu kisei ho ingai louva le, nang le kei chu mihaopa banga hinkho nommo tah iman ding ahi. Ahilouva le tuni nikho a Jesu Christa tahsan lou lai nahi ham? Tuni nikho a hiche najah a kona jong Pathen in nahoupi ahi. Tuni nikho a nang nakilhen ding ahi. Jesu chu nahuhlingpu le nalengpa nakisan ding ham? Ahilouva ahile, hiche o najah a nung geiya nangma nakihimang nalai ding ham? Jesu Christa hung intin nangma chu nahei lele ponte, ahinla aman nangma thaneina pumpi nape. Pathen in mihem chu ama lim le mel banga thaneina le thuneina ape ahi. Tuni nikhon Jesu hung intin nang chu nahei lele lou ding ahi. Hichun nanga um ahi. Akilhen ding chu nangma um ahi. Hichu tuni nikho aphat ahin, chuteng le tua hi dalhah phat, chuteng le ima abana bol ding ikilhen phat ahi. Pathen in phatthei naboh hen lang, tuni nikho phat chomcha kitilkhouna nahin ngai jal le, apan apan a chan gei lunglut tah nahin ngai jal le, nachunga kipa thu kahin sei. Pathen in maban nikho a nalhagao mit hahsa hen lang, chuteng le ama lungdei lamin napui jing jing tahen.